Tulliullugu aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat. Atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut pingajuat. Immikkoortumi kingullermi tusarparput Amaannaq oqaluttuartoq. Tassa filmeriareerlutik angerlartillutik nannunik naapitsisimapput saassutsillutillu. Saassunneqartup uiata allatut ajornartumik nanoq uungannguaq tikisertariaqarpaa eqqorluarumallugu inunnillu eqqugaqarumanani. Pileriarparput nulia sikumi ilisimajunnaaqqasoq, sunaaffami niaquata amia tamakkiusarlugu nannup kukissuarminik makissimagaa. Tupinnaqaaq aniguiniaqqimmat taama angitigisumik aanaarluni taamalu sivisutigisumik ilisimajunnaaqqalluni. Nannup saassuteqqaaramigilli nulialu kukissuarminik tigullugu erngerlugu toqoriarsimanngilaa naak imaalitsiaannaq niaqua aserorsinnaallugu. Immaqali puisitut orsortorniarlugu amia seeriaannarsimavaa, immaqami taamaalioruni aamma toqussangasimagamiuk. Nulia taanna piaarnerpaamik timmisartumik aallarunneqarpoq aniguillunilu naak anniartarsimagaluaqaluni. Taamaaliinnarlunili pisimasoq taanna ininngilaq ajoraluartumik. Ullut amerlanngitsut qaangiuttut oqatsiaataalerpoq nanoq saassussisoq taanna tupilliaasimasoq. Nalunngilarsi imaluunniit tusaamavarsi uagut Tunumi siulitta tupilannik upperisaqarnerat. Uumasoq inuup nammineq sanaava inoqammik uumigisamik ajunaartitsiniartussaq. Taamatut ittumik sananissaq imaannaanngimmat mianersuutitaqaraluarpoq. Tassa upperineqarluni pikkaaniarnermini pikkarniakki annaaguniuk inumminut sanasiminut utissasoq taannalu pikkarlugu. Amaannaq taamatut eqqartuinermini sumut aalajangersimanngitsumut isigilersimavoq, sooq taamaalernerannik pissutissarsiuisoqarniaruni ima pissuteqartitsisinnaalluni, soorlugooq taamani siuaasami inuunerisimasaannut pulatsiartoq. Usorunnermik uggorsarnermillu pinnani kisianni soorlu uumigusulluni narruginnilluni tupigusullunilu. Taamaalisimanerali sivisunngilaq. Tassanngaannaq itertutut pivoq aalariarluni uisorersangajallunilu. Akuttujaamillu oqalulluni pilerpoq: Pissusitoqqat taama qimatseruminaatsigisarput. Ileqqutoqqat, ileqqutoqqallu ajortut ueqqivigisimanerat taama inummi nippusimatigisinnaasarput. Tamakkuninnga upperisaqarunnaarsimanermiluunniit malunnarsisarlutik. Amaannaq aappassaanik nipangerpoq. Soorlumi tamakkuninnga eqqartuinini ilungersunartileraa. Taamaassimagunarpoq. Qungujuummerpoq malunnartumillu nuannaarpalunnerusumik nipeqarluni pilerpoq: Uanga tamattakkut nuannaartaqaanga qujaniartaqalungalu ajoqersorneqarsimagatta taamalu upperisaqaqatigiinnut kristumiunut ilanngussimalluta. Taamanerpiaq taamatut pisoqarmat qanganit itinerusumik pikkunarnerusumillu eqqarsaatiginnilersimavunga ajoqersorneqarnissarput sioqqullugu qanoq inuuneqarsimanitsinnik. Tunumiut sumioqatikka kitaamiutulli oqaluttuarnermik nuannarisaqaramik qanoq inuuneqarsimanerput, sunik ileqqulersuuteqarsimanerput, qanorlu iliortarsimanigut pillugit oqaluttuassarpassuaqarput. Tamakkulu ilagaat amiilaarnangaarmata upperineq ajornangajappulluunniit. Qujaniartaqaanga. Tappavungalu qaqutigoorsuaq tikeraaraangama nunatta naasunnguinik naasortariartarpunga, palasimullu oqarsinnarlunga sumioqatinnut ajoqersuiartortut siullersaata eqqaassutissaa oqaluffimmi iikkamiittoq naasortaleriartortarpara qujaniutitut isumaqarfigisannik. Paasivaralu uangaannaanngitsoq taamaaliortarsimasoq, tassa ilissinnut aatsaat oqaluttuarilluarpara. Taamatut ittut upperisaqarnermut tunngasut siulitta kulturiannut ilanngunneqarsimanerlutik. Tusartarpugummi siulitsinnit kingornutat qanoq pingaartinneqartariaqartigisut ataqqineqartariaqarlutillu. Kisianni ullumikkut kristumiuatta ikkunatut taamaaliorsinnaanngilagut. Taamaattumik isumaqartarpunga oqarpunga, isumaqartarpunga oqanngilanga, isumaqarpunga, taamaattumik isumaqartarpunga kulturimik oqartarneq amigartoq. Ilami kulturi ilaasa piorsarsimassutsimik taaniartagaat siuliini oqaatigineqartunut naleqqukkunnaariartorpoq. Siuaasatsinnili pingaartitassaqarutta, pingaartitassatta suunerit toqqarlugit immikkoortiterlugillu pisarutsigik pitsaanerusoq. Masauna utaqqiinnarsimasutut illuni qangaammalli una appittoq. Suniarneranik qatanngutaasa erngerlugu paasisaannik. Tassaana siulitta kulturiannik oqartarneq assut isumaliutersorfigisarsimagaa. Taamalu siulitta kulturiannik oqartoqariartorlu akulerunniartarluni. Qatanngutigiit ilaasalu ajorinngilluinnagaannik. Tamatigulli isumaqataaffigineq ajugaannik. Siulivut qanormi inuusimappat? Ajoqersuisorput Hans Egede nunatsinnukanngikkallarmat, tassa ajoqersorneqarnerup siornatigut, siulivut qanoq inuusimappat imaluunniit inuuneqarsimappat? Oqaluttuaatigut siulitsinnik qanga inuusimasulersaarpat? Kaassassumik oqaluttuaq, naalliutitaanermik akiniaanermillu imaqartoq, siulitsinnut qanga inuusimasunut tunngava? Aqissiamik oqaluttuaq qanoq itsarnisaatigaa? Oqaluttuaatigut tamarmik uppernarpat taamaaginnartillugit upperisassaallutik? Tamakkuninnga saqqummiisoq tassa Panneeraq ilanilu qiviartarlugit. Oqaaseqarumallutik piareersimasut qanoq amerlatiginnerat paasigunarlugu nangipallappoq oqarluni: Apeqqutit tamakku kia eqqortumik akisinnaavai? Naamik, ullumikkut eqqorluartumik akineqarsinnaanngillat. Naalisaalluinnarumasullu imaannaq qanorissusiliisarput, ilaat uppernarput, ilaalli uppernanngillat. Siuaasatta inuuneranni, aammami ullumi taamaappugut, malunnarpoq inuunerup assigiinngissutaartorpassuini immut illersornissaq pingaartinneqarluartoq. Allaqqussinnaanngilarmi. Nunatta pinngortitaanermit qanorittumik silaqarnera inuup qanoriliornissaanut aalajangiisuujuartarsimavoq. Sukannertarnermigut perorsaasarluni eqqaamaqqusisarlunilu. Alianaattarnerminili inuunermik nuannaarutsiginninnissamut pilluataarnissamullu piffissanngortitsisarluni. Qaarneq pilerpoq taamaalillunilu nipangeriataarluni. Nipangitsiaannarporli. Una oqaatigerusuummerpara. Siornatigut isumaqataaffigisarsimagaluarlugu maannali eqqortuusoriunnaarluinnarpara ima oqartarneq amerlanertigut naalakkersuisunut ilaasortanngorumalluni qineqqusaarnermi tutsiuttartoq. Nunarpunngooq nunarsuarmi nunat inuuffigiuminaannerpaat ilagigaat. Taamatut oqartarneq akerlilersulerpara. Taamaalisorlu Mikkip aamma Aleqatsiap talitik kivittarpaat. Paasineqanngilarli isumaqataanertik takutinniarneraat imaluunniit oqaaseqarumanertik kalerriukkaat. Taliminnik nappaasut akornutiginagit Qaarneq nangippoq. Eqqarsarluarsinnaanngoramali sunillu immikkoortiteralunga paasiniilluarsinnaalerama raatiukkut tusartakkavut TV-kkullu takusartakkavut tunngaviliullugit uannut oqarfigisalersimavunga: Nunarput sajunneq ajorpoq. Ilaa amiilaarnartaqaat nunani allani nunap sajunnersui tusarlugit qanorlu aseruitigisarneri tamakkinngikkaluartumik takullugit. Nunarput ilaanni anorlertartukasiugaluarluni nunani allanisut anorersuartorsuuneq ajorpoq. Nunatsinni kuussuaqanngilagut. Siallersorsuanngortillugu siniminnik qarsutsillutik aseruisaqisunik. Aatsaannguaq oqaatigineqartunut tunngatillugu oqartariaqarnerugunarpoq nunatsinni ajornartorsiutit amerlanersaat pinngortitarsuarmit pinnatik inuusutsinnilli nammininnit pilersinneqartarput. Aamma taamani siulivut ajoqersorneqanngikkallarmata taamaassimavoq. Nalunngilarput ilikkarparpullu tamakkununnga tunngasunik aallartittoqaraangat imaannaq nipangersitassaaneq ajortugut. Pissutissaqalersimallutalu aamma maannakkut tamakkuninnga eqqartuilerpugut. Ajunngilaq nuannerporlu. Immaqaliuna Masauna taamaaligaluarlunilu nipangerpoq nangillunili. Aap, oqarniartungaana immaqaliuna siornatigut tusarsimanngisatsinnik imaluunniit angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuanni alliartornitta ineriartornittalu nalaani pisimasunik oqaluttuassaqartoqaraluartoq. Taakku tusarusunnarnerugaluarput. Kisianni kulturitsinnik taaneqartumut tunngasut pulaffigitsiaraluakkavut suli qimalluannginnerini siunersisinnaasannik eqqarsaateqartalersimavunga matuminnga. Siulitta inutsialassuarnik ajunngitsorsuarnillu oqaatigineqartarnerat qanga aallarnerpa? Ikiuimatoorsuusunik qanga kinaassusilerneqartalerpat? Immaqa ima akineqarsinnaagaluarput. Inuussusermi tamarmi allanngorarneqartuarmat taamaassinnaassutsit aamma sukkulluunniit saqqummertarsinnaapput. Inullu ataaseq ilaminit malunnartumik inutsialaanerusoq kaputartuunneqarsinnaavoq inuiaqatigiit ataatsimoortillugit taamatut tassa inutsialassuusutut oqaatigineqartalernerinut. Inuup ataatsip pissuseqarsinnaanera inuiaqatigiinnut tamanut pissusinngortillugu. Kalaallilli inuiaqatitta siulitta inutsialassuusunik oqaatigineqartarnerat qanga pilersimasinnaanersoq apeqqutigigakku imatut eqqarsaatigineruara. Taamatut oqaatigineqarsinnaanermut tunngaviusoq pigineqareersimanerluni, tassa siuaasatta taamanersuarli ileqqorisaat. Imaluunniit kingusinnerusukkut, tassa kristumiussutsip tikiunneratigut pigiliunneqarneratigullu taamatut oqaatigineqarsinnaaneq malunnarsinerusimava? Nipikillinerullunilu nangippoq. Aalajangersumik uppernarsaatissaqartigunanngilarput arlaat eqqortuunersoq. Taamaariarmat eqqaariataakkannik Nivikkannguaq aperiniaraluarpara Avanersuarmiuni tusaamanartoqarnersoq tunumiutut taamaattarsimanerannik. Ajoraluartumik Avanersuarmiut sumiooqatikka pillugit anginerusumik imaluunniit amerlanerusunik tusaamasaqanngilanga. Qujanartumilli siornaatsianngorpoq Inuutersuup siuliminik oqaluasaavi palasi eqiasuitsoq ikiortigalugu allatsigalugu atuaganngortinneqarmata. Taamani Avanersuarmut tasamannga akilinermit nuuttoqarsimanerata siornatigut taavani nunatsinni immikkut oqaluttuassaasinnaasunik tusaamasaqanngilluinnarpunga. Inuiaqatigut ajoqersorneqanngikkallaramik allannermik uatsitoorlugu tittarnermik atortorissaaruteqanngitsorsuummata. Inuiaat allat oqaluttuassarsiortartui tusaamasanngorusustartuilu nunatsinnut taavunga ilisimasassarsiortarsimasut allaatigisaqartarsimanersut nalulluinnarpakka. Aammami allaatigisimasaat atuarsinnaanavianngikkaluarpakka taakkunamiutut oqalunneq ajortorsuugama. Inuutersuulli tusaamasaminik pisarsimasunik oqaluttuarinninnerata kingornagut ajoqersuiartortitsinerup aallarnerneqarnerata tungaanut inuiaqarma sumiormioqarma akornanni upperisarsornikkut qanoq pisoqartarsimasoq taamatuttaarli nalutigaara. Taamaallaat ukuninnga nalunngisaqarlunga angakkortaqarsimapput ajunaartitsisussanik tupillisarsimanernik ilisimasaqanngilanga. Oqaatigisinnaasakka allat ajoqersuisoqqaatta Gustav Olsenip allaatigisimasaanit pissarsiarisimavakka. Gustav Olsenip innaanganermiitilluni ullorsiutaanik taaneqartuni. Aanamalu siornaatsiannguaq toqusup oqaluttuussimavaanga toqutsisarnerit ileqqorineqanngitsut. Taavanimiunngooq nalinginnaasumik eqqissisimallutik ilerasuuteqaratillu inuujumasuugamik. Taamaallunilu nunaqqatimik ilaat sukannisaarluni ersinarniartalermat nunaqarfimmiut isumaqatigiissinnarlutik toqussimavaat ajornerusunik iliortalinnginnerani. Tusarnaartut akunnattoortutut ipput nipangerlutillu. Inuilli taama amerlatigisut taamalu oqaasissaqartartigisut sivisuumik nipangersimasinnaanngillat. Nivikkannguaq, aatsaannguaq oqaravit inuiaat allat immaqa tittagaateqartut nunassinni ilisimasassarsiortartunit allagaasunik. Aa, eqqaamaniarpara ilaanni oqartutit inersimasunngorlutit aatsaat allannermik ilikkarsimallutit. Uanga aammami immaqa allat ilisimmarluarnangali allannermik ilikkarsimagama atuarsinnaalerlungalu tassa taamaattussaasutut inuunerup nalinginnaasumik ilassarisaatut isumaqarfigaara. Kisianni ilaanneeriarlunga allassinnaaneq soorunamilu aamma atuarsinnaaneq itinerusumik nalinginnaannginnerusumillu eqqarsaateqarfigitsiarlugit sutut pingaarluinnartorsuartut isigilersarpakka. Pisuussutitut angisuutut isumaqarfigilerlugit. Inersimasunngorluni allassinnaalerneq atuarsinnaalernerlu immaqa immikkut ittumik allaasumik misigiffiusinnaapput. Taamaannerluni, taamaannginnerluniluunniit. Taamatut oqartoq tassa Mikki. Pissuteqavillunga, pissuteqarpunga tamatuminnga apeqquteqarama. Allat immaqa soqutiginarnerusunik oqaasissallit akornuseraluarnerlugit allamilluunniit apeqqutissaqaraluartut. Ajunngilarmik arlalinnit akineqarpallappoq. Akornusinngilatsigummillu. Aperineqartorli suli akinngitsoq asuuna Ivalu oqartoq: Nivikkannguaq, qanoq oqaaseqarumasinnaanerit assut soqutiginarpoq. Uanga soqutigisorujussuuara. Soorlu nalunngikkissi uagut kingulliarsunnik taaneqartartugut allaffigisaqattaannermik nuannarisaqalersimavugut. Taannalu eqqaatsiarusuppara Nivikkannguup qanoq oqaaseqarnissaa tusarsinnarlugu. Saaffigineqartorlu pilerpoq: Taamani allannermik atuarnermillu ilinnialerama soqutiginarlunilu erloqinarsimavoq, nuannerlunilu artornarsimalluni. Ataatsimulli oqaatigissagaanni oqaaseq ataasiinnaq naleqquppoq. Tassalu tupinnaqaaq. Tupinnaqaaq titarninnguit assigiinngitsunik ilusillit, sunaaffalu tamarmik assigiinngitsunik isumallit. Kingornalu paasivara tamakkuninnganguaq assigiinngitsunik ilusilinnik titartuineq oqalussinnaanermik aallarnerfeqartoq. Soorlu oqaruma anaana. Taava oqaatsimi tassani taasinerit assigiinngitsut A, N, A, aalajangersimasunik titartalerneqartarput. Taava ilusi taanna. Soorlu taasinerup A, P, qanoq iluseqarnera takuinnarlugu nalujunnaassavara qanoq taaneqartussaasoq. Nivikkannguaq taamatut oqalunnermini ileqimisaartulaarpoq nangeqqillunilu. Tupinnaqaaq, ilumut tupinnaqaaq. Tassalu ilikkariarakku pisuussutitut anginerpaatut isumaqarfigilerpara. Taamanngali atortussatigut piitsunik taaneqartarallaratta. Maannalu atortussatigut piitsunik taaneqarsinnaajunnaaraluarluta ulloq mannamut qujamisuutigiuarpara nuannaringaarlugulu allassinnaalerlungalu atuarsinnaalersimagama. Eqqarsaataasimasoq timitalerneqarsimasorlu taanna, allassinnaaneq atuarsinnaanerlu, inoqatinut atassuteqarumanermik aallarnerfeqarsimassaaq. Imatungajak isumaqartoqarsimanerluni aperisoqarlunilu. Ernera ungasissumiittoq oqarfigisinnaanngilara. Nipiga suaarsinnaaneralu uungatsiaannaq killeqarput. Immaqaku oqaatigiumasakka sumut sumulluunniit nuutsissinnaallugit. Kisiannimi qanoq? Nivikkannguaq kingumut nipangerpoq. Nalunanngitsumillu suli oqaasissaqarniartoq Ivalu pilerisunnermik pinerunani aatsaannguarlili sikimmaallattaasimasoq Nivikkannguup oqaasiinut isumaqataanermik takutitsisumik ingiaavoq. Utoqqatserpunga Nivikkannguaq, eqqarsaatikka eqqorpallaaqigakkit tapersilaarallarlakkit. Takuuk, allassinnaanerup iluani aamma assigiinnginneqarunarpoq. Ima eqqarsarpunga, qatanngutinnut maani nunaqqatigisannut allakkuma, allatakka ilisarisimanninninnik malunnartorsiffissaassapput. Ullumili uagut kingulliarsuit piumasut allakkatigut ikinnguteqarpugut. Soorlu uanga marlunnik allakkatigut ikinnguteqarpunga. Imaluunniit immaqa kalaalerpalunnerusumik oqarluni allaffigisaqattaagaqarpunga. Aappaa Danmarkimi najugaqartoq, aappaalu Amerikami. Taakkununnga allakkuma nunatta qanorissusia, inuiattut ingerlatitaanerput, allallu allaffigisama nalusaasut isumaqarfigisakka ilannguttarpakka qatanngutinnut ilanngunneq ajukkakka, taassumami nalunngereermagit. Tassalu pilerisunneq qilanaarnerlu taakku aallarniisuusarput. Kiatoruna oqaatsiminik nipeqanngitsunik nassiussivigilinga. Taava nassiussai tigugukkit qanoq oqaaseqarsimasoq paasissavara, oqaatsit allallugit nassiussai atuarukkit. Ilaa nuanneq. Tassa Nivikkannguaq, taamatuinnaruna taperserikkit. Tassa ajunngilaq, ajunngilaq, qujanarputit. Oqaaseriumasanik pappialamut nuutsitilluni nassiussineq nassaarineqarsimariarmat atorneqalerlunilu qanormitaava amerlatigisut nuannaarutissarsiffigisimavat. Aamma qanormitaava amerlatigisut nuannarisarsimanngilaat. Nivikkannguaq nipangerpoq uiminullu qungujulluni. Isigerna soorluuna sunik saqqummiukkumanngisamik marluinnaalluni pigerusutamik oqaluttuartoq. Taamaalinerani nalunaaqutaq ingerlapallassimavoraasiit. Allanimmi aamma akunniliisoqartarmat maani ilanngutinngisannik. Tamassalu pulaarnertik unnussiuaarnertillu nuannersoq ilaasa naammagilersutut ippaat. Aniniarlutik piareersartoqalerpoq. Utaqqilaaritsi, hej, utaqqilaaritsi. Kingumununa Ivalup nipaa tutsiuttoq. Kingullersanngorunarpunga. Kingullersanngorunarpugut katerisimaartitsinissamut. Tamanna qaqugu pissasoq suli nalugaluarlugu ilisimatitsutigereerniaannarpara. Tamatumunngalu tuttu isumaqataavoq. Eqqaamasimallugu unnuk manna katersoqatigiittussaasugut ullumi sianerfigigaminga inuulluaqquteqquaasi. Assullu ilaarusukkaluarpoq. Ajunnginnerarpoq. Pissaqarluarnerarpullu. Isertugaanerluni paasiniassallugu qanoq amerlatigisunik pisaqarsimanersut. Aleqatsiaq aperaaq. Isertugaanngilaq. Kisianni aallarsimaqqaaleramik ullut siulliit avannersorsuusimagami sakkortuumik. Taamaattumik ullut marluk sinnitsiarlugit kalissimanngillat. Kalileriaramilli raajaqarluartorooq naammattoorlugu 100 tonsit angulernerarpaat. Aningaasartakissanatik. Koruunit millionit missinginik oqarpallagunarpoq. Oqarasuaatikkut atassuteqarneq ilaanni aangasittarami. Aa, puiguleraluarpara. Aamma tuttup ataataa Kaasipat oqqersuigaluarpoq assut imminniititserusukkaluarluni. Uagut uatsinni naammattumik inissaqartitsinnginnerput pillugu. Tamannali maannarpiaq aalajangiiffigisariaqanngilaq. Qaammatit arlaqartut qaangiuppata aatsaat aggersaajumaarpugut. Taamaattumik nukinginnanngilaq. Aamma imaassinnaavoq sumik allamik pisoqartoq sumiissinnaanerput pillugu assortorneqarsinnaanngitsumik aalajangiisumik. Taamatut oqarnermini qungujulavoq, qatanngutillu isersimasut aappaasalu paasivaat qanoq eqqarsaateqartoq. Aa, ila uangarsuaq. Usimaanna aamma allamik eqqarsuuteqartoq. Qatanngutimagooq arlaannik raajarniaqqilerpata ilaajumasoqassagaluaruni kiffaanani takornariartinnerullugu taamaattumillu akissarsiassamik ilimasussanani tassagooq ajornanngikkaluarpoq. Namminerooq inini amerlanertigut atunngingajattaramiuk inissaqarluarpoq. Nalunanngitsumik angutit pileritsapput. Malunnarnersaalluni Aleqatsiaq, Natseq Qaarnerlu. Kapitalit aappaat Suunngitsut sorsuillu, immikkoortoq siulleq. Qatanngutigiissuit taakku Angerlap Angerlasinallu asaqatigiilluarlutik qitornartaarisimasaat katersoqatigiinnerminni tamakkualu avataanni ikinnerullutik naapitsiartarnerminni katersoqatigiinnerminni oqaatigissallugit piffissaqarfigisarsimanngisatik oqaatigisarpaat. Malunnartarpoq qujaniarnerat. Qatanngutigiit amerlaqalutik aappaqalersimallutik kinguaarpassuaqalersimasunillu oqaatigisariaqarlutik taamanikkumut ataasiinnarmik toqusortaqarsimagamik, tassalu Anguteq. Aamma ataatsimut isigalugit peqqilluartuupput. Inuit tamarmik nappaataat aammalissaarli atortaraluarlugu. Qatanngutigiissuit taakku aapparisatillu taamatut katersoqatigiittarnitik akiunngivillugit akiunngilaat. Qanoq sivisutigisumik takunngikkaluarunilluunniit imminnut qanittoralaarsuartut misigisimapput katersuuteqatigiittarnermikkut nuannersutigut. Taamaaliortarnitik imminnut ataatsimut qilerutaasutut, avissaartaaliuisitsisutut allaallu inuunerminni pisuussuteqarfigisatut isigaat misigisarlugillu. Taamaannerminni sooruna angajoqqaatik Angerla Angerlasinalu eqqaaqqajaajuartarpaat qungujulallunilu oqartoqartarluni ataatagigaluaq qanoq inuugaluaruni imaluunniit anaanagigaluata takugaluaruniuk. Katersoqatigiittarnitilli kisiisa atassuteqaataasutut isiginngilaat. Suli ataatsimik peqarput atassuteqartitsisumik misigisaminnillu marluk pingasulluunniit akornanni pinngitsoorsinnaajunnaarsimasaminnik. Tassalu Peqqissunnguaq. Tusareernitsitut Peqqissunnguaq niviarsiatoqaavoq uininngisaannarsimasumik isumaqartillugu. Niviarsiatoqaavorli utoqqaligaluarluni utoqqarmik isumaqarfigineq ajornartoq. Taamatut oqaaseq pisoqaq Peqqissunnguamut atussallugu naleqqutinngilaq. Peqqissunnguaq utoqqalisumik pinnagu ukioqqortusumik taallugu naleqqunnerussaaq. Qanorikkaluarpalluunniillu eqqaareersimasattut oqaqqittariaqarpoq. Peqqissunnguaq inunnut qaqutigoortunut utoqqaliartorlutik asuiartorneq ajortunut ilaavoq. Nutsani qaqortuinnanngorsimasut pukusumminut ulamiusartunngorlugit amilimasunngorlugit imusarpai. Aappallarissunnguamik annoraaminiunngikkuni siilikiusumik kilunngaaserlugit. Oqaaseq taanna qilersernerup qilerteqarnerullu kisermaassarinngippagu namminerlu ima oqaasertalertarpaa. Inuuneq inuusuttuunerlu Nuannarinermik inuusuttuussutiginiarakku. Uffali una kiinaa pinnersoq imulluaraqartilersimariarami inuusuttuujunnaarnermik oqaluttuaraluartoq. Aallakaatereerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, atuakkat pingajuanni immikkoortuni 13-iusuni immikkoortut pingajuat. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karl Davidsen.